Meutuah kadang that. Pulang lagèe nyoe masa. Nyoe lagèe nyoe masa nyoe meutamah-tamah. Pulang lagèe tapeugah Jumat nyang ka u likôt. Hai beuban-beuban teuh. Meunyoe ka tatamong dalam keuhidupan nyan meubeuban tanyoe. Peue nyang meubeuban? Nyoe aneuk-aneuk yatim nyoe ilôn kon pikeran. Keu aneuk yatim nyang reuncana tasanton nyoe ka hanjeuet na ramé-ramé ureueng. Taneuk treun lam gampông taneuk jak mita sumbangan hana teusoe yue mandum meudaleh keu corona. Ha, dia tapeugah aneuk muda, ka treun lam gampông lé ka mita beudôh corona dia. Ha, oleh meunoe tajak tanyoe rumoh geutôp pintoe lé ureueng. Pakon? Iya keu corona. Jadi dumpu-dumpu meudaleh keu taun nyan. Mangkah hana tatamong peugah, ma ilôn sidroe lôn beserta ureueng-ureueng nyoe nyang rôh lam panitia lôn tanyong, nyoe ho tajak tanyong. Kira-kira 25 Ramadhan nyoe, 25 Syakban tanyong ho tajak. Pat tamuthom. Ilôn nyang hai lôn pike nyoe kop trok keunoe. Sabab ka dua go, ka ikira, ka iman. Dan na namiet ka itanyong-tanyong. Pajan Nabi santunan yatim? Nyang teulewat ka itanyong. Pajan santunan yatim? Berarti kan ka ipreh. Nyoe óh watèe trok uroe preh nyoe hana nyoe paki. Putra tapeugah. Kiban tapeudaleh keu corona sit teuh. Nyang geutanyong lé Allah Taala peugah na kasanton corona, ya Allah. Nyan teunak peugah. Nyan kiban jarak ilôn susah lôn teuingat nyang keujeuet. Lawét nyoe teuh lôn duek-duek ngon ureueng nyoe, lôn hôi ureueng nyoe keunoe. Memang ka lôn deuh jawaban. Nyang ka na dalam pikeran untuk bèk putôh dan saran-saran ureueng nyoe adu-aduan teuh ngon-ngon nyang ka na untuk bèk putôh. Ka hait mandum, berarti jiran dayah lagèe biasa. Paleng kureueng tapeugöt lagèe baroesa inoe teumulot di dayah. Ha, berarti ukuran 10 boh gampông ataupun pakriban, meunurot biaya. Nyoe péng pih hana. Taneuk teulipon ureueng, maksud taneuk peugah lagèe barokon. Meunyoe lagèe thon nyang ka u likôt, alhamdulillah, mudah mangat. Na keunapa tapeugah, nyoe ureueng nyoe, uroe nyoe, ureueng nyan droe keudroe ka yatim piatu. Taneuk peugah mantong bak ureueng ideh di Jawa, taneuk peugah bak ureueng di Malaysia, ataupun taneuk peugah bak ureueng Medan. Ureueng nyan lawét nyoe memang han jeuet geuteubiet. Dan han jeuet teubiet memang na masalah meupenyakit. Ureueng ideh nyoe ka geumeuripée-ripée. Ka geumeuripée-ripée breuh jak jok keu ureueng gasien. Teuka péng bacut-bacut teupeu, geujak bagi lé. Ha, geujak bagi keu rumoh jih, geujak bagi lam daerah jih. Ureueng nyang ka memang hana lé breuh rumoh. Gara-gara han jeuet keureuja, gara-gara han jeuet teubiet u luwa. Kon ipeuyö-peuyö droe, memang ka dalam keuadaan lagèe meunan. Itanyoe hana lagèe nyan. Taneuk lapor bak ureueng nyan. Ureueng nyan pih hana geuteuhom peusiblah. Meunyoe ureueng nyang memang murah-murah até, nyoe uroe nyoe ka saban nasi. Hana geupeureumeun lé sapeue. Na ureueng ka geupeubloe mantong, mantong-mantong ka geupeubloe untuk geumeuseudeukah. Ikheun lé até geuh, peue lôn kuék mantong, ipat lam rumoh jih mubreuh that. Peue lôn lôn ék mantong lagak-lagak that. Ipat bak sagoe jih aneuk yatim ka lhèe uroe hana ipajoh bu. Nyan lé ureueng nyang gèt-gèt peurasaan geubri lé Allah. Geupeubloe jih bacut-bacut. Untuk geujak meuseudeukah, taneuk peugah masalah aneuk yatim tanyoe, hai ramé. Tanyoe peureulèe péng daerah 400 juta. Nyan untuk santunan keucamatan lagèe nyang ka tapeugöt baroesa, 400 habéh péng. 1000 droe aneuk yatim. Nyang sidroe-droe aneuk yatim, yatim piatu nyang sidroe-droe tajok 300 ribèe. Man 300 ribèe, meunyoe teukeudi 300, meunyoe teukeudi tajok 300 ribèe. Untuk 1000 droe kan 300 juta. Óh lheueh nyan keu nyoe keu jéh. Tajok péng 150, saka, seutrop nyoe jih. Jai habéh péng. Man pat taneuk cok. Suasana lagèe meunoe. Taneuk yue jak ureueng meuseu teukeudi u rumoh, tayue lakèe breuh lagèe baroesa saboh mok sapo. Nyoe uroe nyoe na ureueng bèk lé tapeugah saboh mok, meusaboh reugam hana breuh di rumoh. Na nyang ka keujadian seulama nyang lawét-lawét nyoe. Cuman ka lagèe haba nyan, keu ngat bèk putôh. Hai lôn keu pribadi droe lôn. Lôn na awak nyoe bah. Na 50 kupeudaleh keu awak nyan ni. Nyang geutanyong lé, geutanyong, "Wa yas'alunaka 'anil yatama?" Na, ya Allah. Na 50 wih. Ha. Ubé-bé ék tapeulagu. Nyang leubeh bak nyan nyoe ka keuhom. Teutapi ureueng droe nyang ka neujak-jak, nyang ka neudeungoe-deungoe ata nyoe, neumeusahat. Paleng kureueng tasantunlah seucara pribadi, putra nyang jeuet tabi. Oh, na péng, tajok péng. Na breuh, tajok breuh. Hak ék tatanggong jaweueb singoh ngon Allah uroe kiamat. Leubeh-leubeh meuseu teukeudi bak uroe Jumat lagée nyoe. Meunyoe uroe raya geuyue meuseudeukah, han geubi peuputôh harapan ureuëng nyang gasien-gasien dan yatim. Sehingga meunyoe bak uroe Jumat nyan cit geuyue. Geuyue dong tanyoe bak pintoe rumoh. Beuna péng ubi-ubi sajan teuh. Nyan aneuëk miet lewat, lagée lewat uroe raya, kon keu syedara droe teuh mantong. Padub na péng teuh? 10 ribée. Tabicah aju 2-2 ribée, tajok keu aneuëk miet nyang ukuran SD 2 ribée, itu pue bloe aju 2 ribée péng. Na limong droe ka jeuet. Nyak kadang kilée, peue? Nyan pat na seudeukah bacut. Peue keu yatim kon yatim, meunyoe bak uroe raya kan geuyue jok. Peuseunang aneuëk miet, nyan geubri rahmat lé Allah.